Ok, gente, torneo de Flag Meteor. Y lo primero es que ya actualizaron esta vaina, ya tiene nombre que esta cosa. O sea, ya decía el nombre ahí, pero bueno, no lo habían puesto ahí arriba. Y pues funcionan las plantas de fuego. Me acabo de comprar la menta que no la tenía. Tipo, la vi en la tienda y dije, para la casa. Y aquí está. Ya tenemos más mentas. Lo que no sé es qué poner. Tipo, florecimiento de la imitadora y la ya no sé. Probemos una estrategia toda random. Porque el fuego es lo que ahora está potente. Pues probemos esta vaina. Esto. Bueno, esto no. Ah, no sé ni siquiera si es buena. Podemos ir enfermo. Y tal vez me enredara candelero. A ver, probemos así. Un equipo random, pero probemos. Ah, no puedo quitar esa. Ponemos... Bueno, pongamos otra acá. Eh, no entiendo qué. No entiendo ni qué estoy haciendo. Porque se escucha como si fuera lagueado. Se escucha demasiado raro. Oh my god, Dios mío, ¿por qué? ¿Por qué se escucha así? What? No entiendo, entender. ¿Se cerró? ¿Se cerró el juego? Ay, no. No me jodas, no me digas. No sabía que se cerró el juego. No me la esperaba. Pero, ¿por qué bala? ¿Te hay algo nuevo que hicieron que no sé? A ver. No me digan que me lo vuelva a comprar, que ya me lo compré. Ah, ¿qué? No entendí. Hay algo en ajustes. Mostrar ofertas de cualquier planta. Activar avisos. Eliminar. No, que eliminar. Cancelar. Oh, ese botón ahí para qué. Pues bueno, juguemos una. A ver. Esta vez me llevo el equipo de esta vaina. Llevémonos esto aquí. A ver si algo hacemos. Va la guía el juego. ¿Por qué va lagueado? Lo que no entiendo es por qué va lagueado. Nunca me había ido así el juego. Y parece que va re influido. O el sonido está bugueado, no entiendo. Porque según esto va rápido. Pero como que el sonido está medio Narnia. Ahí estamos ganando. Sacamos la menta. Y ahora entiendo por qué.
Bueno, eso ya me sirve para la próxima partida. Que ahora que sé de esto, pues bueno, ya no lo tiene en cuenta. Lo que no me sabía era eso, que literalmente esto no estaba así. Revisa la verdura. Esto ya valió 3 chimichangas. Ahora donde vea zombidito, ponemos de esto, ponemos de esto, ponemos de esto, ponemos la menta. Por la cara ponemos la menta porque si no, no sé. Esto, ponemos esto y listo. 600.000 puntos me sirve. Me re sirve. O sea, vienen los benditos zombiditos de Mir. Ok, no me la sabía. Como dicen, gracias. No me la sabía, pero la próxima ya la sé. De nada te va a servir los meteoritos ahí, flor meteoro. Ya igual, ya gané. Pero wow. No entendí. 20 paquetes de semillas de la flor meteoro. Me sirve. Continuamos. Tu. Ok, ya tengo una. Mi pregunta es, ¿ya puedo comprar ahora mismo en lotes la flor meteoro? No. Piñatas. Piñatas. La puedo comprar. ¿Vale la pena? Sí. ¿Lo quiero hacer? No. La guayalada más cara. Se mide 23 horas. ¿Esto qué? Atributos de partida. 3 minutos, 1000 soles. Aquí creo que se me puede ocurrir otra estrategia. Espero se me ocurra otra estrategia. A ver, pensemos, fortalezcamos nuestras mentes. El hielo no se puede. Apaciguamiento a medias. El fuego se puede, pero hay de eso, así que podríamos llevar de tantas explosivas y me llevo esto. Esto no. Y soles. Me hacen falta. A ver, solo podemos con esto. Voy a ver qué hago. Pongamos arándanos eléctricos y hagamos lo de siempre. Vamos, ya estos dos me sirve para dejarlos acá. La flor me estoy haciendo de las suyas. Y vamos a irle poniendo estas cositas aquí para ir haciéndolas. Esto lo vamos a hacer así. Los arándanos eléctricos y lo vamos a ir poniendo. Ponemos una boba de racimo por acá. A ver, este es un equipo medio raro. Hay que decir las cosas como son, es medio raro este equipo. O sea, no es un equipo aquí normalito que uno diga, ok, es normal. No, no es normal este equipo, pero bueno. No, ya se comieron los arándanos. Bueno, se hizo el intento, ¿no? Se podría decir que valió la pena. Me hubiera hecho mejor un equipo de papas de estos Malibu. Incluso creo que usaría la misma estrategia, pero cambiaría lo del arándano eléctrico. Porque me da para hacer más de una línea.
conseguimos 600.000 puntos, lo mismo. O sea, estamos consiguiendo los mismos puntos que la otra vez. Bueno, 700.000 esta vez, bueno, un poquito más. Tampoco como que la gran cosa de puntos más, pero bueno, ahí. Ahí está. Bien, vamos bien en puntos, pero no es suficiente, ¿ok? No es suficiente. Benditos anuncios. Veamos cuál sería el siguiente más. Tu, tu. Creo que podemos hacer esto mismo, pero así. Y que sea lo que Dios quiera. ¿Dónde está la papa? Literalmente ahora mismo estoy como que sea lo que Dios quiera. Bueno, dejémoslo así. Ver si ahora cambio esto de aquí por papas y vamos poniendo nutrientes. Por ahora no. A ver, ponemos nutrientes. Ponemos nutrientes. Ponemos nutriente poderoso. Conseguimos otro nutriente porque me traje el lirio. Bueno, no funciona eso, pues bueno. Ahí está. Y este no se muere con nada, ¿no? Se murieron todos. Bien, está funcionando mi estrategia, ¿ok? Está funcionando. Está funcionando incluso mejor de lo que pensaba. Me hubiera traído imitado el lirio y ahí sí mucho mejor. Pero no fue el caso. Entonces, lo hacemos así. El florecimiento dorado y la imitadora, o sea, buen combo es. Pero necesitaba más que nada, 1.000.000 de puntos. Yo sabía que la papa estaba mamadísima, ¿ok? Yo sabía. Siempre lo supe. Si esta fuera una planta premium, creo que cualquiera la tendría. Creo que sería la primera planta que cualquiera se compra. 2.000.000 de puntos. Bien. Excelente. Vamos increíblemente bien. Otro más. ¿Qué más se me ocurre? No sé. O sea, podría probar lo mismo, pero al revés. O sea, tipo... A ver, ¿cómo digo? A ver, ¿cómo me explico ahora? O sea, que literalmente sea así. O sea, el mismo tipo, pero al revés. Para tener más... Y bueno, ya probémoslo así. Si va mal, pues bueno, vale. Valió 3 chingos. O sea, ahora mismo estoy haciendo lo mismo, pero que estoy dejando duplicada la cosa esta. La cosa no me sirve porque me quita campo.
así, tenemos doble nutriente, que esto se vaya a la verdura, mientras nosotros hacemos así. Vamos consiguiendo puntitos. Se van muriendo los zombies, que bien. Así es como se me hace esa cosa. A ver, esto es un experimento, o sea, no es como que sea lo que voy a usar todo el rato ahí para ganar puntos, pero estamos haciendo un experimento para probar cuáles son las mejores mazos de acá. Las mejores estrategias que podemos hacer ahora mismo. Casi no dan nutrientes, Mejoras raudales infinitas. No, sería una locura. Casi 2 millones de puntos. Me sirve. Me re sirve. Vamos a probar algo normal. A ver, probemos algo normal. Por así decirlo, ponemos algo normal. A ver, ¿qué es algo normal? Pues esto. Soles, como esta vaina, no. Pongamos esto. Vamos, soles. Esto. Ya. A ver. Vamos a ver si con esto nos alcanza. Yo no sé por qué se bloquea tanto el audio en esta cosa, en este torneo. Ni siquiera sé por qué tanta porquería. Es pésima idea, ¿eh? Cuando se me ocurrió esta cosa, estaba pensando en unicornios. Pues sí, es re mala idea. Mala idea, ¿no? Lo siguiente. Esto no es buena idea en nada. No, ya valió. Este mazo sí, ya no, ya lo perdí. A ver si me hubiera traído la repetidora. E incluso la mega distanciadora, que es mejor. Aunque nunca mejor que la, ¿cómo se llama esta? ¿Cómo se llama esta planta? Enredadera guisante. Nunca mejor que la enredadera guisante va a ser la planta. La enredadera guisante es Dios. Otra cosa es potente. Lo peor es que estoy ganando y no sé cómo. O sea, no sé cómo estoy ganando, pero lo estoy haciendo. Me gusta, me gusta. Qué mal, más malísimo. No es más malo porque no se puede. No puede ser más malo porque no puede. A ver,
Ahora, tenemos esto así. Peluda de breza. Desde Transcapón y no sé qué más de Tabellín, por ejemplo. A ver este equipo, a ver qué tal es. Primero pongamos las líneas poderosas y bueno, después de autocompletar. Se va el sonido. Yo no sé si es que es un bug o solo me está pasando a mí o no sé qué, pero está muy mal calibrado el tema del audio. Yo nunca subí de que iba a subir la mega exantrelladora y nunca la subí. No se nota que me da pereza. ¿Se creyó que me iba a dejar? No. Yo estaba muy creído, yo estaba muy crazy. It's so sad. Aesthetic. No me dirán. Bueno, sí, vaya a ser la verdura. 1.000.000 de puntos. No es el mejor mazo que he hecho, pero se puede mejorar. Digámoslo así, se puede mejorar. ¡Victoria! Para nada, 5 años después, para nada. 50 paquetes de semillas de esta planta. Vamos. Muy pronto a nivel 8. Creo que la parece a nivel 8. Creo, no sé. Welcome to you. Ok. O bueno, sí, welcome. Welcome. Aunque sin nada al final. Eh... mm, Magic. No sé. No sé qué voy a poner. Ya tenemos esto. Pongamos, no sé. Así, sí. Y yo qué sé, pongamos esto aquí, eléctrico, encantamenta y fuego, tal vez. O de esto, fermenta, tal vez, ahí. Ok, un equipo medio raro, pero cogí algo. Otra vez no me llevo para generar soles, Dios. Ah, cierto que con esa planta se acabó los niños. Ah, pues aún mejor. Qué pena no tener lanzamiento. Porque sería mejor, pero bueno.
Pues, está bien. Buen mazo. Tormenta. Por ahora una porquería este mazo. Una completa basura. Ahí medio gano puntos. Pero no es un mazo que valga la pena. Entonces hay que ponerle una... Sí, que les pongo una poca en la cara. La que revienta puta. Eh, no, no es un mazo que valga la pena. No, no vale la pena. Entonces, bueno, sí vale. 750.500. Bueno, algo vale. Y creo que hasta aquí el video porque ya me quedo volviendo. Nos veremos a la siguiente. Bueno, chao.